untuk kelas hari ini. So untuk sesiapa yang sepatutnya ada join I punya kelas pagi ini, so ini sebagai translate version lah. So kalau pagi ni you sudah dengar, dengan you sudah jelas semua barang yang I sudah bentangkan, mungkin you boleh skip atau you ada masalah lagi yang tak tentu lagi punya, you pun boleh terus beritahu I lah, boleh terus masukkan I punya chat box, so nanti I boleh bentangkan lagi jelas untuk kasih you tahu. Okay, so untuk hari ni kan aku nak bentangkan pasal cara memilih counter lah dalam pasaran saham. So ini hari ni yang I buat translate version dekat itu pagi ni kelas. Okay, so I ada bentangkan sama punya kelas dekat pagi tadi juga. Okay, so dekat sini kan ini kita punya kandungan nanti kita akan analisis untuk pasaran, nanti kita akan bentangkan pasal cara memilih counter, cari counter yang sihat, pakai sistem kita dengan yang macam mana bina stok barulah kita boleh buat. Okey, dengan nombor 3, kalau kita ada masa nanti kita akan masukkan itu sesi analisis counter untuk you semua orang. So semua orang dekat sini kita boleh rujuk, boleh check on hand punya stok masih sihat ke tidak. Okey, so ini penafian So untuk makluman yang diberikan dalam video ini diutamakan untuk pendidikan sahaja. Okey, dekat sini kan kita tidak akan memberikan isyarat jual beli dan cadangan stok tak ada call buy call sell dekat sini kita tak ada cadangan stoknya. Okey, so sebagai satu pelabur anda semestinya kena memahami bahawa terhadap risiko memang ada dekat pasaran saham. Okey, Homery Chart Malaysia tidak akan bertanggungjawab atas keuntungan atau kerugian semua pelabur. Semua pelabur sila kena berabur atas risiko anda sendirilah. Ini kena tahulah track at your own risk Okey, so dekat sini kita kena sentiasa highlightkan pasal ini kena highlightkan panjang dulu, pendek kemudian. Ini sebagai slogan yang Homery Chart kita. Okey, apa maksudnya? Kita kena aim kepada long term dulu. Kita kena tengok kepada long term, lepas tu kita operasi secara pendek. Okey, ini satu contoh indeks dulu, counter kemudian. Kita kena tengoklah indeks kita yang sebagai sehat. Okey, so kita akan cakap lagi senang untuk dapat profit dekat situ Okey, so yang ketiga adalah kena cari cara mahir untuk you semua orang. Okey, kena operasi dengan cara mahir saja. Okey, dan jangan pergi cari sifu-sifu guru-guru dekat luar, memang ada banyak tahu. Tapi kita kena buatkan satu cara yang kita sentiasa mahir dengan senang untuk kita sendiri, sesuai untuk kita sendiri, untuk berlabur, untuk dapat profit Okey, so inilah coronavirus sedunia sepatutnya recently dia memang meningkat lah. Saya boleh cakap dia memang meningkat sangat kuat. Okey, so satu hari kan dekat sekarang kan dia lebih kurang dalam 3 juta dalam sehari untuk new case. Lagi kita pun boleh nampak lah dia punya ini daily death setiap hari pun ada lebih kurang 10,000 orang meninggal sebab COVID ini. Okey, so ini COVID sekarang memang ada dekat sekeliling kita. Kalau boleh lah stay dekat rumah saja. Jangan pergi mana-mana kalau boleh. So kurangkan peluang untuk dijangkit kepada coronavirus ni lah. Okey, so sebab ini dia memang susah. Bukan satu orang punya hal saja. Satu family pun akan kena punya. Okey. Okey, so inilah sekarang kita punya itu coronavirus kan. Dekat mana? Dekat US itu memang banyak, satu hari pun ada 300,000. India, Brazil, France ini semua. Okey, walaupun Malaysia 9,000 untuk semalam. Hari ini dia sudah pecah 10,000. Okey, satu hari dia sudah pecah 10,000. Okey, so Singapura pun sama dia agak tinggi pun ada 10,000 untuk ini. Okey, so kalau sesiapa ada dekat Singapura pun sama, kena pergi berhati-hati juga. Jangan mengabaikan ini risiko semua. Kena tahu risiko, kena jauhi kepada semua risiko. Okey, so inilah status untuk hari ini dari mana betul banyak Selangor dekat Johor, Sabah, Kedah ni semua. Okey, so jaga diri sendiri. Tak ada sesiapa pun boleh jaga kita lagi. Kita kena jaga-jaga sendiri sahaja Okey, so dekat case macam gini kan kita sentiasa dapat info kan. Ada banyak orang tanya pasal Mr. Alex, ini tak nanti kita boleh buat itu healthcare sector tak? Nanti ini kan ini Malaysia dia akan sambung lockdown lagi ke tidak? So dekat sini kan I boleh cakap lah. Sepatutnya ini virus kan dia punya jangkitan memang ada. Tapi dia bukan macam serius bukan serius sangat macam dulu masa mula-mula. Dia punya itu
penjangkitan ada situ, tapi kematian dia masih tak tinggi lagi lah. So pasal lockdown kan peluang ada lagi tapi tak tinggi. Okay, so kita akan cakap ini healthcare kan, kalau nak fokus, ya boleh. Kita tengah double confirm dengan technical analysis. Sebab kita ini semua kita panggil apa? Expectation lah. Expectation kita sudah ada, anggaran kita sudah ada, fikiran sudah ada. Wah, cakap, wah, ada banyak case mungkin akan naik. So, fikiran dia semua dekat itu kita panggil fundamental analysis. Tapi kita kena buat apa? Double confirm dengan technical analysis. Kalau technical analysis dekat itu healthcare punya sektor, dekat counter-counter healthcare, yes, sehat, yeah, you boleh buat. Okay, memang boleh buat. Okay, asalkan you tahu macam mana pergi, ambil itu risiko, dengan itu menjauhi risiko. Okay? Okay, so ini satu cerita jugalah untuk pasal oil. Crude oil dengan Brent oil sekarang dia memang pecah new high sejak 2014. So inilah chart dia. So sekarang kita boleh nampak juga kan energy sector. Energy sector dia memang kuat juga untuk masa sekarang. Wah, dia boleh dia sebab dia sudah pecah new high kan. Sejak 8 tahun ini. Tengok, ini sudah pecah 90 poin, 90 US dollar. Okay, so dia memang akan membantu lah. I boleh cakap memang ada membantu. So apa yang pentingnya sepatutnya uptrending. So kita kena carilah kalau dia uptrending, ya sehat. Ya, health uptrending memang sehat. Kalau downtrending biar time boleh buat tak? Kalau boleh jangan buatlah. Dan kalau downtrending maknanya dia ada itu peluang lagi tinggi untuk turun lagi. Okay, so jangan pergi ambil counter yang dekat lemah. Kita kena sentiasa kejar, bukan kejar memang gila-gila kejar sajalah. Kita kena kejar secara cara selamat. Okay, kita kena kejar dengan cara selamat. Macam mana boleh pergi ambil yang macam gini counter semua. Kalau sehat, yes kita buat. Tak sehat, kita abaikan sahaja. Okay, so dekat sini kan berita Malaysia juga ini pun ada expectation juga dekat ini minimum salary kan akan buat adjustment ini untuk anggaran saja dia belum confirm lagi. Dia cakap basic untuk setiap staff minimum adalah 1,500. Untuk sekarang kalau tak silap dia memang 1,200 lah, walaupun I punya staff pun sama. Kita pun ambil daripada 1,200. Okey, tapi macam gini kan, apa cerita ini akan cakap dia sepatutnya akan melibatkanlah untuk company besar, industri besar, terutamanya dia punya staff ada melebihi beribu-ribu orang punya. Dia ini memang akan menyebabkan mereka dapat kena keluarkan extra punya cost kalau ini betul-betul sudah mula lah. So ini kena standby juga. Okey, kena standby juga. Okay, so dekat ini kita kena tengok apa kena tengok adalah asasnya, basic lah, kita cakap basis. Apa basis yang dalam technical analysis? Ini basic kena tahulah. Kita ada cakap mungkin dekat sini ada orang baru kan, dia tak faham lagi apa itu technical analysis, apa tu fundamental analysis. Untuk fundamental analysis dia sepatutnya macam gini. Company background lah, latar belakang untuk company dia sehat ke tidak. Tapi untuk technical analysis kan, apa yang kita biasa kena tengok adalah ini 3 barang saja. Yang pertama, trend. Trend dia sehat ke tidak. Yang kedua adalah sokongan dengan rintangan, kita sentiasa cakap resistance dengan support. Yang ketiga adalah dana and banker. Dana ini kita panggil funding lah. Funding dengan banker mesti ada dekat dalam. So ini akan jadikan you lagi senang untuk dapat profit kalau you ada analisis yang secara sehat. Okay, so macam mana kita pakai Homily chart untuk identify untuk macam mana check kita punya ini dia punya keturunan atau kenaikan adalah pakai kita punya signal lah. Kita memang ada signal untuk tengok dan dia sehat ke tidak. Okay, so macam kini saya boleh cakap dia karang-kala kan. Boleh cakap karang-kala dia pun mungkin kasih kesilapan. Okay, so ini saya bentangkan, saya cakap ini dulu dia ini pemula. Ini kalau color merah kan maksudnya permulaan untuk masuk uptrending. Okay, permulaan untuk uptrending. Okay, untuk biru tua ni kan dia ada sebagai trend uptrending lah, kita cakap trend naik Okay, untuk biru muda adalah downtrending Okay, dengan ini kita panggil kalau color kuning kan dia sebagai itu permulaan. Permulaan untuk jadi downtrending. Okay, so inilah
kita ikut saja, uptrending kita buat, downtrending kita jangan buat. So dekat sini kita tahulah macam mana bagi dapat profit yang tertinggi adalah sepatutnya ikut uptrending. Ya, kita buat macam gini, ya dapat profit. Kita buat macam gini, yes dapat profit. Nah, tahniah. So macam gini, yes kita dapat profit. So senang saja. Senang sahaja kita ikut trend. Jangan pergi mencabar trend. Masa downtrending, masa downtrending, mungkin banyak orang cakap, sekarang murah, kena beli. Banyak orang memang fikiran macam gini, masa downtrending kena beli. Tapi akan cakap, kalau you beli dekat sini, you kena tersangkut lah. Okey, jangan pergi ambil counter yang tengah downtrending. Itu bukan holding, dia itu panggil trap. Okey, itu sepatutnya saya cakap telah tersangkut. Kalau beri dekat sini, dia jatuh balik pula. Jatuh balik. Dia rugi-ruginya. Okey, so dekat sini kan kita akan cakap apa kan? Mungkin lah dia akan kasih signal yang salah. Contoh ini merah kan, dia sepatutnya, apakah merah dia ada permulaan untuk trend naik, betul kan? Tapi kadang-kala dia kasih salah punya ini, tak apa. Asalkan dia ada kasih signal untuk you keluar juga. Dekat sini you keluar, I boleh cakap you punya rugi pun tak banyak. So kalau keluar sini, sini lah. Dia punya penurunan ini, you boleh jauhi. You boleh jauhi semua risiko. Tempat risiko kita jangan masuk. Okey, walaupun sini macam satu kaki tau. Banyak orang cakap, ini sudah macam uptrending. Sini sudah mau rebound melantun dekat sini, nampak? Dia sudah berdiri dekat sini, dia ada echo tinggi. Ada orang cakap, ini echo tinggi kan. Echo tinggi biasa kita cakap ada reversal kan. Tapi dia tak valid. Kenapa tak valid? Sebab dia sepatutnya masih dengan downtrending, belum dibaik pulih lagi. Kalau dia belum dibaik pulih lagi, jangan buat. Jangan tertipu. Sebab banyak banker I boleh cakap kan, dia memang fishy lah. Dia cakap dia sentiasa fishy. Dia akan buat tipu punya candle untuk tarik ramai banyak orang kasih masuk. Okay, so ini banker I boleh cakap dia memang jahat lah. Tapi dia untuk terutama dan dia sendiri sahaja. Okay, so kadang-kadang macam gini juga kan. Dia mungkin kasih signal. Banyak kali dia mungkin kasih salamnya, tak apa. Tak ada sistem I boleh cakap dia yang berani cakap dia 100%. Okey, asalkan kita akan tengok apa kepada apa? Kebarangkalian dia lagi tinggi ke tidak. Okey, kalau kebarangkalian tinggi, inilah dia boleh ikut. Okey, so ini dia pun kasih tempat yang salah untuk masuk dengan salah tempat yang untuk holding tak apa. Asalkan you keluar, you boleh masuk balik lagi. Okey, you boleh masuk balik lagi. Tak terhad. Kita kena buat, kita sentiasa cakap apa, kena buat paksa swing trading swing trading barulah selamat untuk semua pelabur. Kita kena menjauhi semua risiko, ambil semua peluang, itu sahaja. Okey, so ini untuk analisis cara untuk trend Yang kedua, kita akan tengok kepada sokongan dengan rintangan. Kita panggil support and resistance Support and resistance dia bukan satu line saja tau. Ingat support and resistance bukan satu line saja. Dia mesti ada banyak line. Kenapa? Sebab dia ada banyak jangka. Kita cakap banyak term Kenapa? Dia ada long term, short term dengan mid term semua. Macam mana kita ambil kepada dia punya support dengan resistance, sepatutnya adalah long term punya holding position. Okey, dia punya ambil punya cost dekat mana. Long term player, dia punya cost, short term player dia punya cost dekat mana. Kita buat pengiraan macam itu. Pakai yang kita panggil apa? Kita panggil pakai big data lah. Data yang besar untuk buat formula, untuk buatkan satu yang untuk nilai semua. Okey, so untuk jangka panjang, dia ada resistance dekat sini lah. Kalau you punya lilin, dia punya candle dekat bawah, ini akan jadi satu resistance. Okey, so kalau you punya adalah sehat, you berdiri atasnya, you ambil ini sebagai support line. Okey, so dia macam gini saja. Untuk tengok kepada dia punya, kita panggil dia punya cost lah, dia punya cost. Okey, so setakat ini kalau you masih tak faham apa-apa saya cakap atau cakap terlalu cepat, you boleh kasih I sikit komen lah, kasih I slow sikit ke macam mana So kalau tak ada komen, I akan teruskan Okey, so ini untuk 4 jangka Kalau untuk color putih adalah long term long term punya support dengan resistance. Kalau biru adalah mid long term. Kalau untuk kuning adalah mid short term. Dengan color merah adalah untuk short term. So, you akan sentiasa tengok I biasa untuk pakai beratur indikator saja. Dah tak ada bentangkan pasal terlalu banyak untuk indikator. Kenapa? Sebab aku nak, ini yang I biasa pakai.
I biasa pakai, I rasa ini okey untuk I, sesuai untuk I, so I pakai ini sahaja. Jangan sentiasa pergi tukar-tukar. Kalau you sentiasa pergi tukar-tukar, buatkan you sendiri, confuse sahaja ya. Jangan pergi kelirukan you sendiri. Okay, so inilah untuk kebanyakan untuk I boleh cakap lah untuk member-member dekat sini kan, biasa I masuk ke mereka punya komputer kan, I nampak apa tau, I nampak wah dia pakai 10 indikator untuk tengok satu trend. I cakap lah macam mana you ambil decision nanti. You memang tak boleh ambil tindakan sebab kadang-kadang mungkin satu ke dua indikator saja dia keluar suruh you cakap oh ni jual. So kalau you ada 3 lagi cakap tak payah jual, nanti pun keliru mana satu nak ikut lagi. So pilih, ambil apa yang sesuai untuk you sahaja. Okay, so kalau you tak mahir lagi, kalau you sebagai member you boleh contact pasal kita punya customer service lah. Kita punya customer service ada sentiasa untuk sedia untuk membantu lah. Kalau you tak pandai lagi, pakai apa indikator untuk sesuai untuk you boleh beritahu. So kita akan carikan apa yang sesuai untuk you nanti. Okay, so kalau untuk I sendiri kan, biasa I akan tengok kepada I punya member punya, wah dia sekarang biasa pakai macam mana. So I akan buat itu improve lah untuk dia, cara untuk dia improve untuk dia. Bila I dah kaji sebelum masuk tunggu volume dulu je ke. Okay, so sini ada satu orang tanya bila buat kajian kan, dia suruh buat kajian, so besok nak masuk ke tidak atau tunggu volume dulu. Okay, so nanti I ada strategi juga pasal macam mana pilih counter dengan cara operasi macam mana so nanti I akan bentangkan, jangan risau. Okay, so inilah untuk kalau selamat punya, healthy punya, dia punya susunan macam gini. Dia punya susunan macam ni, dia mesti mula daripada color merah dekat atas. Color merah short term dekat atas, mid short term, mid long term dengan long term. So ini susunan yang untuk hobi rainbow sebagai sehat. So inilah susunan yang tak sehat adalah color putih dekat atas tau. Color putih kalau ikut dengan color biru, kuning dengan merah. So ini macam masa ini biar time, ya jangan masuk ini. Also, so you kalau you kena tahu kan, you sendiri sebagai orang yang buat untuk mid long term atau long term. So kalau you memang ada cakap you boleh sebagai orang yang ada kuat holding power punya kan, you boleh cakap aku nak buat sebagai mid long term punya. Mid long term biasa kita cakap 3 sampai 5 bulan 3 sampai 5 bulan sebagai mid long term. Okay, color biru ni, you ikut color biru ni saja. Okay, you masuk macam mana? So you biar masuk masa dia pecah color biru. Dia berdiri atas color biru. So you ambil color biru sahaja untuk sebagai you punya support line. Okay, so kalau dia tak ada pecah, ya ini macam ini tak ada pecah, tak payah keluar lah. So ini dia punya, ini kita panggil apa, correction period kan, you biar dia saja sebab dia tak ada pecah lagi you punya line. So biasa I akan cakap dia akan sambung naik lagi. Okay, so kalau you yang tak ada holding power punya, mungkin you ikut color merah, so mungkin you suka keluar sini, so you kena masuk balik sini. So ini dia punya frekuensi dia lain lah. So kalau biru ni, tengok tak ada pecah, so dia boleh tak payah keluar. Sampai mana baru keluar? Ya, sampai sini barulah you keluar. Sampai dia keluar, dia pecah, dia tak boleh berdiri atas color biru ni, ya you keluar sahaja. So you selamatlah, ini jatuh tak ada kaitan dengan you langsung. I pun cakap ini sepatutnya ini kiri dengan kanan kan. Ini memang counter yang sama. Counter yang sama tapi time frame dia different. Masa dia different. Tak sama dia masa sahaja. So kalau kau company yang satu bagusnya, ya you pegang saja. I boleh cakap ini company ada masalah tak? Sepatutnya tak ada masalah. Tapi ada orang buang dia. Kalau dia sudah jadi tak sihat, ya you kena keluarkan dulu. Untuk selamatkan you, you kena jauhi kepada semua risiko. Itu sahaja. Okay, kalau tak ada jauhi semua risiko, you cakap, wah ini company bagus, aku pegang dia, walaupun dia jatuh, aku beli lagi, tengok sini macam ada support, I beli lagi hancur. Memang koyak ni aku cakap. Kenapa? Sebab kenapa banyak orang beli dekat sini? Sebab I nampak, sini dulu dia pun ada support yang kuat, orang buat support macam gini. Dia ikut mana? Dia ikut previous low. Kebanyakan orang dia pakai macam gini. So, banker pun sangat pandai. I boleh cakap banker pun sangat pandai. Dia akan buat tipu punya kaki untuk you. Ini tipu punya kaki. Tengok dia buat melantun dekat sini. Dia buat rebound dekat sini. So, orang dekat, dia tipu lah. Orang masuk, okay, dia sambung boleh buang lagi. Dia boleh makan you benjuk lagi. Okay, so jangan terlalu ambil risiko.
Terutama untuk counter yang you nampak dia sudah tak sihat. So untuk I kan, I boleh cakap I sebagai orang yang memang defensif type ni lah. I memang takut mati ni lah. I boleh cakap. So I akan buat macam mana? Selamat punya cara adalah semua masuk punya adalah ikut I punya time. Macam gini punya sehat punya I akan masuk. Okay, I akan masuk. So ini pun boleh tolong you macam mana pergi kerja tinggi tau. Kalau you yang nak kerja tinggi tau. Kalau you yang nak kerja tinggi, yes, you boleh ikut ini cara juga. Adalah you kena carikan semua tempat yang ada support ni. Okay, so untuk kan kalau you yang sebagai mid long term kalau you yang sebagai mid long term kan, ini sudah beli kan. So ini sudah tinggi tak? You boleh beli tak? Sepatutnya cakap jangan beli. Tapi kalau balik you punya support, you boleh beli tak? Ya, you boleh beli lagi dekat tempat yang you punya support ni. Okay, so ini kalau macam gini, dia akan sambung naik lagi. So you kena top up kalau you kena top up kan, you ada duit yang standby kan, you nak top up kan, you kena buat, tunggu dia rebound dulu, tunggu dia retracement dulu, dia buat correction dulu. Okay, after dia correction sudah sampai you punya support, ya you boleh tambah. Sebab kenapa? Sebab kalau tempat yang selamat adalah tempat yang berdekatan dengan you punya support line. Okay, so kalau dekat sini, I boleh beli tak? Sepatutnya janganlah. Kenapa? Sebab just support line, tengok kalau biru dekat sampai sini, berapa jauhnya? Sangat jauh. Jangan ambil risiko. Balik dulu you punya support line, macam gini, ya you belilah. Sampai you punya support sudah kan? You kena balik, boleh beli juga. Jangan tak ada hal. So sampai sini, you pun boleh beli lagi. So ini cara yang untuk kerja tinggi. So ini cara yang untuk kerja tinggi. Cari supportnya. Okay, so sampai bila baru you jual? Sampai kalau you nampak, sudah jadi tak sehat. Sampai sini, I boleh tunggulah. I boleh sampai sini, baru jual. Tak ada hal. Tak ada hal kalau macam gini. Okay, so ini semua yang dekat you punya support ni dekat you punya support ni tak ada pecah ni ya you semua Jun boleh try untuk top up. Tapi kalau dia sudah jadi tak sihat langsung 100% jangan keluar separuh dulu, kena 100% kasih keluar dulu. Okay. Ini saya Chen. Okay. So dia sepatutnya macam gini dia sepatutnya macam gini punya cara lah untuk macam mana kita pergi buat pelabuhan ikut kita punya strategi. Sebab tak sama biar orang dia punya holding power mesti tak sama. Okay, dia punya holding power memang tak sama. Kalau untuk orang yang short term I cakap short term adalah sepatutnya dalam 2 minggu dalam 2 minggu punya short term, dia ikut cara berlabuh macam mana? Ikut color merah. Color merah dia masuk, kalau dia pecah color merah dia keluar. Macam gini. Okay, tapi dia kena sibuk sikit lah, oh sini sudah keluar, so sini kena masuk balik, macam gini. Ini cara boleh juga, tapi itu yang untuk orang yang tak ada holding power lah. You boleh berlabuh macam gini juga. So you sepanjang masa dia ada sentuh supportnya, ya you boleh top up. Sepanjang masa dia ada sentuh supportnya, ya you boleh top up. Tapi sini sudah mau keluar sebab dia sudah jadi tak sihat. Okay, satu signal lagi untuk kasih you adalah sebab you nampak ini color merah dia sudah jadi cross dead cross Okay, dia sudah berserang seli lah kita cakap dia sudah cross ni, dia sudah cross, ini panggil dead cross, dia bukan keluar dulu. Okay, kalau sama dengan ini color biru, tengok dia sudah cross, ini confirm mau keluar. Untuk you punya jangka you kena keluar. Okay, ini untuk cross sebab dia sepatutnya dia macam gini naiknya kan. Okay, ini dia sudah jadi cross, ini confirm mau keluar, ini point. Okay. So inilah cara macam mana kita pergi ambil analisis untuk pakai ini cara. Okay, so ini sebagai komedi Rainbow. Okay, so yang next adalah sepatutnya kita mau tengok kepada MCD dengan MCDX ini adalah untuk tengok kepada peratusan untuk banker atau lateral ada dekat dalam ke tidak. Okay, so ini kita boleh nampak, okay, contoh dekat harga sini kan. Ada orang berapa orang sudah tersangkut. Okay, so kita akan sentiasa cakap orang yang tersangkut, saya akan categorize dia sebagai satu retailer. Orang yang tersangkut, saya akan cakap dia sebagai retailer. Orang yang dapat untungnya dekat sini dapat untungnya, saya akan cakap dia sebagai banker. Okay, sebagai color merah dia adalah banker. So kalau you ikut orang yang sentiasa beruntung dekat pasar saham, confirm lah you boleh dapat untung juga sebab you punya kawan-kawan semua ada bersama dengan you. Kalau you sentiasa adalah orang yang suka mau join orang yang rugi punya, confirm you akan jadi orang yang rugi jugalah. So jangan kena pilih kawan yang baik jangan pilih kawan yang rugi punya. So kita kira banker, cari banker dari abang adik yang dekat sini dapat untung punya. Kalau untuk yang jadi retailer punya, kita jangan ikut dia. So dia akan
buatkan you rugi lagi teruk sepatutnya. Okay, so ini untuk MCD untuk tengokkan banker. Okay, so untuk tersangkut, orang tersangkut kita panggil dalam retailer. So, I boleh cakap walaupun big funding walaupun director masuk ke, walaupun kita ada cakap investment group dia sentiasa ada dapat notice kan, ini Datuk ke itu director dia buyback share ke, dia bukan maksudnya banker masuk tau. Dia bukan maknanya banker masuk. Dia walaupun I boleh cakap dia sebagai big funding, dia punya dana memang kuat, dia punya modal dia memang kuat, besar. Tapi dia tak semestinya dekat sistem kita boleh dikategorize dalam sebagai banker sebab dia tidak beruntung. Dia belum beruntung. Kalau dia beruntung, tahniah lah. Kalau dia beruntung, kita akan categorize dia dalam color merah ni. Okay, so kalau dia tak untung, walaupun ada yang cakap kadang-kadang director kan, itu bos kan, dia nak buat macam berita, buatkan kasih dia nampak cantik sikit, dia akan buyback, share buyback. Okay, macam gini biar strategi. Tapi dia sepatutnya dia sendiri pun tersangkut. Okay, so kalau dia yang tersangkut, kalau funding tinggi dia, so dia akan dikategorize dalam color hijau sini. Okay, dia akan dikategorize dalam color hijau sini. So kita ikut apa? Kita ikut banker. So walaupun you funding yang kecil ni, dana yang kecil, modal yang kecil ni, you pun boleh jadi dalam bank color merah sini. Kalau you dekat ini hari ada dapat untung dia. Okay, so ingat ini cara untuk dapat profit ni. Okay, so ada orang tanya pasal I kalau banker dekat Homili ada penuh kan, kalau sini penuh kan, kenapa boleh masuk Kak? Kalau I akan cakap tak ada, memang mesti tak ada 100% untuk dapat profit merah, memang tak ada sampai 100% ni. Kalau volume kecilnya, kalau untuk I kan volume kecilnya biasa I pun tak ada buat. Okay, nanti I akan cerita sikit pasal itu macam mana I pilih stok Untuk I kan, I akan ambil counter yang ada transaksi dia lebih 1 million ringgit baru I akan ambil dia punya. Tak aktif punya biasa I tak akan buat. Sebab kenapa? Terlalu kurang punya orang pergi ambil. Dia terlalu volatile lah, dia cakap dia senang goyang punya. Dia memang senang goyang sebab dia punya volume rendah. Kalau volume rendah mungkin satu hari pun tak sampai 10,000 punya transaksi punya, tak payah buat. Sebab ada orang buat itu, memang orang dia sendiri buat lah. So dia nak buat you pun senang juga sebab tak ada orang pergi sokong lagi. So kita kena carikan counter-counter macam gini, volume ada, kalau dia punya ini aktif punya, yes kita boleh buat. Okay, so ini untuk cara macam mana kita pakai MCD untuk ambil tindakan Ingat, kalau you nak jadi orang yang, sebagai orang yang pelabur, you kena ikut banker. You kena ikut orang yang dapat untung, you sebagai orang yang pelabur. Okay, so kalau you yang jadi berjudi, kalau you ambil ini, Bursa Malaysia jadi tempat yang untuk you berjudi macam casino kan, you adalah sepatutnya tidak sihat sebab you ikut retailer. Sentiasa you akan rugi dekat pasaran saham. Okay. So, I akan pakai ini cara untuk pergi analisis ke punya market Okay, tadi I ada kurang cakap ini pasal dana kan. Ini deviation expert Okay, ini deviation expert untuk tengokkan dia punya funding masuk ke keluar. Okay, funding dia. Okay, dana dia masuk ke luar. Kalau color merah adalah dana yang masuk. Kalau color hijau adalah dana yang keluar. Okay, ini macam saja kita bagi analyze. Okay, so kalau kita nampak kan, ini pun boleh nampak dia punya adalah naik yang sehat atau naik yang tidak sehat. Okay, so dekat bahasa Inggeris kita cakap sebagai top deviation adalah kalau nampak harga dia pecah tinggi, tapi boleh nampak sini, kenapa dia punya ini dana tak ada pecah tinggi. So dia boleh nampak lah, dia sepatutnya pakai dana yang kecil untuk push ini naik atas. So ini adalah tak selamat punya point untuk enter lagi. Ini adalah satu signal untuk you keluar dekat harga tinggi. Exit point ini adalah salah satu exit point adalah kalau you nampak dia adalah top deviations. Top deviation adalah dia nampak bukit ini dekat bukit ini jadi turun. Tapi harga di sini dari sini dia naik. Ini tak sihat. Kena ingat, ini adalah banker dia buat dia tipunya. Dia push bagi new high. Banyak orang akan tersangkut kenapa? Dia nampak break up. Orang cakap sentiasa sama break up mesti kena beli. Break up. So dia buat tipu punya backup. Tapi dekat sini you boleh nampak lah dia punya dana sepatutnya tak sihat lagi. Okay.
So ini pun boleh nampak masa dia tengah buat apa? Dia tengah buat collection tau. Ini untuk bottom deviation untuk KLCI nampak. Ini dia boleh curi-curi masuk. So dekat sini kan dia nampak harga dia tengah turun. Harga tengah turun. Okey, tapi dana dia nampak dia meningkat. Meningkat. Dekat kaki bukit dia, kaki bukit dia sentiasa meningkat. So ini adalah peluang untuk masuk yang sangat cantik. Bersambung adalah bersama dengan ini color merah, ini lilin. So kita masuk dana sehat, kita boleh nampak retail pun sudah jadi kurang sikit. Okay. So ini selamat. Adalah selamat punya masuk punya point untuk masuk. Okay. So ini untuk KLCI ini untuk KLCI. Okay, so next kita kena tengok kepada Dow Jones sebab banyak orang cakap sama Dow Jones Okay, so Dow Jones ini kita boleh nampak dia sepatutnya berjaya ambil ini sebagai support point. Okay, so color putih ini adalah kita panggil apa? Sebagai long term punya support line. Okay, so itu kali dulu ini kali pun sama, dia berdiri dekat support line sini, so dia naik. Dia ada naik. So ini kali dia ada naik, dia tidak tak boleh janji lah. Tapi dekat sini I must tengok masih sehat lagi. Tapi dia sekarang sudah masuk correction period Dia sudah masuk correction period. Kenapa? Sebab dia sudah kena lah short term mid short term punya resistance dekat color kuning sini. Okay, so dekat color kuning sini adalah satu yang agak berat punya resistance lah. Okay, so kalau dia berjaya boleh pecah dia, okay, tahniah, dia akan naik lagi. Okay, so tapi saya nampak dia sekarang agak lemah sikit lah. Kenapa? Sebab dia punya dana dia masuk sudah jadi kurang sikit. Sudah jadi kecil sikit lah kita cakap dana dia. Okay, lagi sekarang saya boleh nampak dia punya dana, dia punya retailer, dia portion lagi banyak daripada banker. So dekat sekarang boleh ambil tak? Saya akan cakap lah. Kalau untuk saya akan cakap holding dulu. Ini bukan masa untuk you beli. Kenapa? Sebab dia sudah agak dekat tempat yang resistant. Okey, sebab agak dekat resistant Okey, so kalau you nak masuk, okey, tunggu dia naik dulu macam gini. Macam gini. You boleh masuk dekat sini. Kenapa? Dia ambil ini sebagai support, kalau kuning sebagai support, tapi dia tak ada resistant. Okey, tak ada resistant. Okey, so sampai mana jual? Sampai dia keluar kuning, kena jual. Okay, so itu sahaja. You boleh dapat, itu kita panggil lah swing trading. Swing trading kita buat betul berkali-kali tak ada hal. Setiap risiko kita kena lari dulu. Kalau you lari risiko, ini jatuh tak ada kaitan dengan you lah. Tak ada kaitan dengan you Tak payah jatuh, ingat tak payah jatuh cinta dengan you punya saham semua. Tak payah jatuh cinta sebab ini company bukan you punya. Okay, you punya modal, you punya capital, you kena ambil, you kena simpan sendiri. Okay, sendiri tengok kalau dia sehat, yes, kita masuk. Kalau tak sihat, kita jangan masuk. Itu sahaja. Okay, so ini adalah Nasdaq Nasdaq sekarang pun saya boleh cakap agak lemah sikit juga. Sebab kenapa? Dia tak boleh pecah kalau putih. Dia ambil ini sebagai resistance sudah. So nampak dia naik 2 hari, dia melantun saja 2 hari. Ini technical rebound sahaja Ingat kalau macam gini kita sentiasa cakap dia sebagai technical rebound. Dia belum jadi trend reversal. Walaupun dia sudah pecah sini, sini pun akan jadi satu resistance yang sangat kuat juga kalau biru. So kalau you buat yang masa dia downtrending, boleh buat tak? Boleh buat. Tapi profit kecil, risiko tinggi. Kalau untuk I akan cakap itu tak bermakna lah. Kita jangan pergi membajai masa, membajai kita memodel, pergi ambil risiko tinggi untuk profit yang kecil, untuk keuntungan yang kecil. Okay, itu kena sentiasa tahu kena jangan pergi berabur bawah kalau putih punya line. Kalau yang dekat lagi susah, lagi berisiko. Okay, so I boleh nampak juga apa? Dia punya dana sudah jadi kurang sikit Dia punya dana sudah jadi kurang sikit. Lagi sekarang kebanyakan siapa dekat dalam? Retailer dekat dalam. Tak kisah dia big funding ke, small funding ke, director ke, bukan director ke, dia semua, I boleh cakap, kebanyakan punya orang dia tersangkut. Kebanyakan punya orang tersangkut, sikit punya orang dapat profit sahaja. So macam gini, akan cakap tak sihat. Kenapa? Sebab orang yang tersangkut, biasa dia meminta akan fikir apa? Nanti balik IBA cost aku nak jual saja. Balik IBA cost aku nak jual. Balik IBA cost aku nak jual. So macam gini, dia akan jadi satu tekanan. Dia akan jadi satu tekanan yang sangat kuat untuk buat satu counter dia naik sangat sihat. Dengan sihat. So ini kena ingat Kena ingat sentiasa. Jangan pergi ambil
counter yang terlalu ramai orang tersangkut, sebab dia akan jadi satu tekanan yang untuk kasih dia counter dia naik. Okey, so kita tengok balik semua counter yang dekat KLCI bukan counter pula, dekat kita panggil sektor-sektor lah. Kita kena tengok sektor dulu, mana satu sektor yang sihat, yes kita boleh buat. Kita boleh mengaji, dia mengaji kaji, kajian, lepas tu kita kena cari counter yang sihat baru boleh buat. Okay, so ini construction, nampak apa? Semua dengan downtrending. Downtrending. So ini boleh masuk tak? Saya boleh cakap sepatutnya kalau untuk saya takkan masuk. Kenapa? Sebab dia terlalu ramai untuk retailer. Walaupun saya boleh cakap dia tengah uptrending, tapi ini untuk sebagai melantun sahaja. Kalau melantun sahaja, biasa ambil apa? Risiko tinggi, profit pun kecil. Tengok berapa hari you buang membajai masa. Jangan. Walaupun nampak dana naik, tapi dia berat. Kenapa? Sebab retailer dia tak terjadi kurang. Ada banyak resisten lagi dekat sini. Okay, so ini kita jangan buat. Okay, so dekat sini kan kita boleh cakap setiap kali kan dia masa dia downtrending kan, masa downtrending dia akan buat tipu punya. Banyak kali dia pun buat tipu. Macam mana? Sebab ini nampak macam kaki, ini nampak macam kaki, nampak ini buat macam kaki. Banyak orang cakap wah ini sudah jadi sangat bawah, sangat bawah. Tapi sepatutnya ini masih weak zone, kita jangan buat lagi juga. Dia tipu orang masuk saja. Kenapa? Dia tarik echo dia tinggi. Orang cakap echo tinggi, ini adalah simptom untuk naik balik. Okay, so kita jangan ikut kebanyakan orang pakai punya cara. Kita kena pakai cara yang unik sikit lah. Okay, so dekat sini kan dia nampak macam ada nak uptrending kan. Kalau kita original punya candle, dia tak tahu ini. Sepatutnya dia biar dana masih keluar. Retailer masih dekat situ. So ini bukan valid punya tempat masuk. Okay, so ini untuk construction So kita tengok balik kepada consumer. Okay, so consumer pun sama. Tengok sini pun naik juga. Tapi sini naik pun kecil lah, boleh cakap naik kecil saja. Sini pun naik tapi kecil. Kenapa? Sebab retailer terlalu ramai dekat dalam. Okay, dekat sini kita boleh nampak ini sepatutnya top deviation adalah sebab harga sini pecah tinggi tapi dia tak sihat. Dia pakai funding yang rendah sahaja. Tapi saya boleh cakap sekarang dia memang ada satu support dekat sini lah. Dekat support dekat sini. Kenapa? Sebab dia sekarang saya boleh cakap dia punya dana sudah masuk. Lagi ini pun ada bottom deviation Bottom deviation maknanya harga dekat sama tapi dia punya posisi dia punya lokasi untuk dana dia sudah meningkat. So ini adalah tempat yang untuk adalah mungkin kasih dia naik lagi punya. Okay, so ini dia sudah macam bina lah, dia sudah bina satu kaki yang sangat sihat. Okay, tapi saya boleh cakap lah mungkin dia walaupun dia naik cuma agak berat jugalah sebab banyak retailer lagi tersangkut dekat darab. Okay, so ini untuk consumer. So kita next kita tengok kepada energy. Okay, so untuk energy macam tadi I highlight kan, sekarang crude oil, Brent oil dia sudah pecah new high kan sejak 2014. Okay, tapi untuk kalau kita tengok balik dia punya chart sekarang kan, dia sekarang pun agak berat. Kenapa? Sebab dia sudah kena resisten ini. Okay, ini resisten adalah long term punya resisten. Okay, dekat color putih ni color putih ni adalah long term punya resisten. Okay, so kalau dia boleh pecah, okay confirm lah dia boleh naik lagi. Kalau dia tak boleh pecah, biasa I akan cakap dia akan melantun balik dekat sini. Okay, dia akan balik dari sini lagi. Dia akan balik kepada mana? Supportnya dekat sini. Okay, kalau orang yang sudah beli dekat bawah, I will cakap sekarang masih holding position. Betul. Okay, orang sentiasa tanya sekarang sudah tinggi, I boleh masuk lagi ke tidak? Kalau you belum masuk lagi masa dulu, masa bawah, sekarang you jangan masuk. Okay, sekarang you jangan masuk sebab sekarang dia time adalah tempat yang berdekat dengan risiko. Okay, tapi dia jauh daripada support ni. Support dekat mana? Dekat sini. Okay, so keparan kerajaan risiko dengan peluang kurang. Peluang kurang, peluang untuk dapat untung kurang, tapi risiko adalah tinggi. Ini kita kena buat pengiran macam ini. Okay, so ini sihat ke tidak? Kalau ini masih, saya boleh cakap masih holding lah. Kenapa? Sebab kalau dia sekarang sudah masuk, sekarang dia sentuh saja resisten, tak payah keluar lagi. Sebab dia punya dana sihat, dia punya masih uptrending, dia punya banker pun agak lebih daripada retailer. Tapi kalau you belum beli, kalau you beli sekarang sudah boleh consider dia kerja tinggi lah. Jangan pergi cuba kerja tinggi. Okay, so biasa kerja tinggi kan akan
agak ambil risiko lah. Kalau untuk I memang tak berbaloi lah. Okay. So next kita kena tengok kepada financial. Okay, financial aku nak highlight satu barang ni adalah pasal weekly chart. Okay, so kalau you buat analisis, saya ingat deh, kalau you buat analisis, jangan abaikan weekly chart. Okay, sebab weekly chart boleh sentiasa kasih you tahu mana dekat tinggi dia, resistance dia. Okay, dekat sini nampak. Banyak orang tak sepatutnya tak ada jumpa. Ini adalah previous high. Ketinggian dahulu ni. Itu adalah satu resistance yang sangat berat. So kalau you masuk dekat something dekat sini kan, you kena lah. You selalu kena dia punya trap. So nampak ini berapa hari dia jatuh memang kuat untuk financial sebab dia kena ini resistance. So untuk buat analisis, ingat macam saya tadi cakap masa mula-mula, analisis pakai jangka panjang. Okay, panjang dulu, pendek kemudian. Okay, maksudnya you kena buat analisis daripada weekly chart, you ambil decision, you ambil tindakan, masukkan beli semua, kena pakai minute chart. Okay, kita analisis, kita kena tengok gambar yang sangat besar ni. Kalau kita nak ambil tindakan, kita nak beli sudah, kita kena buat apa? Kita kena zoom in. Tengok barang yang lebih teliti adalah zoom in. Okay, macam kita tengok satu gambar kan, kita nak tengok detail dia macam mana, kita kena besarkan itu gambar. Besarkan, besar-besarkan, kasih besarkan dia. So kita boleh nampak detail dia. So kalau yang macam untuk I kan, okay, sekarang contoh aku nak beli satu counter. Okay, ini counter. Okay, aku tengok, okay, analisis sudah okay, daily chart sehat, weekly chart sehat. Okay, kalau untuk 60 minit chart tak sehat lagi, I tak akan beli juga. Okay, I akan tunggu sampai mana I baru beli ingat Okay, 60 minit sehat, 30 minit sehat, I ambil 15 minit untuk masuk. Kena 3 double confirm, triple confirm, dah okey, dah sehat, dia baru I masuk. Okey, bila I nak keluar, I akan tengok kepada I sendiri punya itu masa punya holding power sampai mana. Okey. So inilah cara untuk bagi analisis dengan ambil tindakannya. Okey, so sekarang I boleh cakap financial dia sudah balik kepada uptrending dia sudah balik kepada uptrending. Okey, so dia nampak dia sudah jadi uptrending lah. Okay, so dana tu sehat juga, dana pun sehat, tapi ni ada retailer tak ada retailer banker pun banyak. Okay, so ini macam kita boleh keep lagi lah. Okay, so ini sebagai healthcare, orang cakap sama I lah. Healthcare macam mana? Inilah macam dia. Sepatutnya dia ada formation untuk bottom. Dia ada bottom formation juga. Okay, dia sebenarnya kaki sudah keluar. Macam mana? Macam I tadi cakap lah, dana sudah jadi sehat. Lagi dia punya dana nampak bottom deviations. Dekat sini dengan dekat sini harga sepatutnya sama. Tapi dana dia sehat. Nampak? Dana posisi lokasi dia untuk dana dia sudah meningkat. Lagi I boleh cakap dia punya ini color merah dia suka keluar. Maksudnya dia sudah mau cakap sudah mau permulaan untuk uptrending. Okey, untuk permulaan untuk uptrending Tetapi satu barang kena highlight saja. Ini retailer terlalu ramai. Kalau retailer terlalu ramai maksudnya dia ini naik, dia memang naik. Habis cakap dia memang ada peluang untuk naik, tapi dia agak berat sikit. Dia agak berat sebab tekanan terlalu tinggi adalah dekat retailer sini. Okey, ingat ini adalah posisi yang I akan cakap kenapa dia sentiasa dia naik, balik dia turun. Okay, so ini kalau you nak tangkap sebagai melantun technical rebound tangkap, you boleh cuba. Tapi dia kena pandai lah. Kalau dia masuk macam gini, mungkin hari yang kedua mungkin keluar macam color kuning, you keluar saja. So you kena double confirm setiap hari. Okay, kena double confirm setiap hari. Tak payah monitor dia. I boleh cakap tak payah monitor market. Kalau you yang sebagai masih ada kerja, masih ada bisnes lagi nak kerja, buatnya, you sepatutnya tak payah monitor. Tengok you punya itu waktu dagangan lah. Okay, tapi setiap hari at least you kena tengok satu kali. Ini masih sihat ke tidak. Kalau dia tidak sihat, you kena keluar. Masuk dia sihat, you masuk balik. Macam gini, sepatutnya bersama juga. Masuk sepatutnya salah. Ini point sepatutnya salah. Tapi ini betul. Itu sahaja. Okay, so
Itu kali dia kenapa dia turun balik? Sebab dia sudah kena resistant. Okay, dia sudah kena resistant dekat sini. Nampak? Color biru. Color biru adalah mid long term yang resistant lah. Dia tak boleh pecah sini, so you turn balik. So kalau you turn, you jual dekat mana? Jual dekat color kuning sahaja. So kalau kuning sudah jual, okay, so ini penurunan tak ada kait dengan you lagi. Ikut lagi masuk-masuk, okay, ini menantu you boleh untung lagi semula. Tak ada hal. Okay, so kita kena buat, ambil semua yang sehat punya tempat kita masuk. Okay, tak sehat, ya kita tinggal jangan masuk. Kenapa saya cakap sini sebagai bottom deviation ada peluang ni? Okay, saya ulangi sekali. Sebab itu kali pun sama. Tengok itu kali pun sama. Okay, tapi saya boleh cakap dia akan sambung turun lagi ke tidak. Okay, sepatutnya dia big picture belum cantik lagi lah. Dia punya big picture belum cantik. Sebab kenapa? Sebab tengok dia semua bawa color putih. So ini untuk tangkap, untuk melantun saja. Itu kali tengok harga turun tapi dana naik. Nampak? Ini semua cantik punya color masuk. Okay, sini pun cantik punya masuk. Okay, sebab dia punya dana sudah masuk. Ada orang tengah curi-curi masuk sudah. Tapi dia tangkap sikit orang, lepas tu dia buang. Kalau tak sempat keluar, dia kenalah. Itu dia punya trap lah. Okay, so ini nampak. Kenapa tahun lepas, bukan tahun lepas pula, tahun 2020 dia sangat sehat, nampak? Dekat zon sini, kalau you sudah masuk macam yang tadi cakap, you masuk sini keluar. Nampak kuning you keluar, so ini sudah masuk correction masuk correction ni keluar, masuk correction ni keluar. Dia sangat sehat, nampak? Semua sehat ni yang buat macam gini sahaja. Okay, so nampak apa dalam bawah dia? Banyak banker, nampak? Banyak banker you buat, mesti you dapat untung ini. Tengok, pun ada sama, ada bottom deviations, ada top deviation. Kalau nampak top deviation, you kena cabut. Itu sahaja. So kalau dia tak ada keluar macam top deviation, you jangan cabut, tak payah cabut dulu. Okay, so kalau untuk Dow trending tangkap punya time, saya boleh cakap adalah sebagai short term punya activity saja, short term punya activity. Kalau you yang long term punya orang, you memang nak buat satu profit yang besar punya, you yang nak buat sehat punya counter lah. Ini sepatutnya kena beli atasnya, atas color putih ini semua. Kalau dia belum naik lagi, kalau you yang long term punya, you boleh tunggu lagi lah. Okay. So ini sebagai healthcare. So kita tengok lagi balik plantation. Plantation minggu lepas kalau tak silap dia agak sehat jugalah. Tapi dia tak boleh buat. Tak boleh sangat sehat juga. Sebab kenapa? Dia sudah kena resistant color putih ini juga. Okay, so color putih kalau dia tak boleh pecah, dia U-turn balik. Masuk balik weak zone. Okay, masuk balik weak zone. Nampak ini pun tipu punya. Nampak ini tipu punya. Semua color, bukan semua color hijau boleh masuk. Ingat bukan semua color hijau boleh masuk. Dia sepatutnya kalau kita tengok lagi teliti, inilah sepatutnya tipunya. Lagi ini dana semua keluar, mana boleh masuk kan? Tak boleh masuk langsung. So ini cara untuk analisis, hati-hati semua. Okay, jangan ambil tempat yang berdekatan dengan resistant. Okay, jangan ambil tempat yang dekat resistant. Itu memang berisiko. Okay, so ini sekarang saya boleh cakap plantation masih belum lagi tengok bawah dia lah. Sebab dana dia masih keluar, retailer masih banyak, banker pun sikit sahaja. Okay, so next kita tengok kepada industrial. Industrial pun salah satu saya agak minat lah. Sebab sekarang saya nampak dia pun masih tengah meningkat. Lagi sekarang dia ambil ini color biru sebagai satu support yang sangat kuat lah. Support yang sangat kuat dekat sini. So color merah dia sudah keluar, 2 hari dia sudah naik. Sebab kenapa dia boleh naik sangat cepat? Sebab dia punya retailer kurang. Retailer kurang. Okay, nampak dia punya ini banker dia agak ramai. Okay, so ini nampak apa? Dana dia sudah masuk. Dana dia sudah masuk. Okay, so kalau you nak buat sehat punya long term punya, saya akan cakap kalau untuk berbandingkan industrial dan healthcare, saya akan pilih industrial. Sebab kenapa? Untuk long term dia sehat sikit. Kalau untuk long term healthcare, saya akan cakap dia mencabar sikit lah, agak mencabar sikit. Okay, so ini sebagai industrial. So property pun sama, ada bottom formation nampak sini pun sama, satu kaki, satu basement yang dekat sini nampak dia punya dana dia pun tengah meningkat. Sekarang pun sudah masuk strong, sudah masuk uptrending lah. Tapi ada resistance lagi, color biru dengan color putih.
Okay, so dekat sini dia punya MCD kan, dia punya retailer agak ramai agak ramai. Kalau tak silap sekarang ada 49% lah. Okay. So property, so next kita tengok kepada REIT REIT punya sektor sekarang pun boleh cakap agak lemah sikit lah, agak lemah, tapi dia sudah masuk uptrending, ada sikit uptrending. Sini pun sama, harga pecah new low, tapi dia punya posisi dia naik. So kita boleh nampak lah, ini semua ada peluang untuk melantun sajalah. Belum jadi trend reversal belum jadi trend buy pulih Okay, so ini sebagai teknologi, teknologi pun sama. Teknologi dia banyak pandai tangkap orang, tengok ini pun sama. Satu kali dia tangkap orang, dua kali tangkap orang. Sepatutnya ini kalau kita tengok balik dia semua masih weak zone lagi. Okay, so masih weak zone, kita jangan pergi mencabar dia. So ini pun lebih kurang pattern sama dengan healthcare lah. Lebih kurang sama dengan healthcare. Dengan buat melantun. Okay, lagi banker tak ada, retail dah banyak. Okay, so ini sebagai teknologi. So telco, telecommunication pun sama. Okay, so harga pecah new low, tapi kita boleh nampak dia punya bottom formation dia sudah keluar. Okay, bottom formation dia sudah keluar. Okay, so dekat sini dia macam inilah. Nampak dia punya posisi dekat sini sampai sini dia sudah meningkat. Tapi dia harga pecah new low. So ini dia ada chance untuk melantun lah. Technical rebound untuk telco Okay, so ini sebagai transportation. Transportation pun agak sama juga. Boleh cakap sekarang pun tengah berantun lah. Dia ambil ini color putih punya Homing Rainbow sebagai support line. Support line sehat, so dia naik. Tapi color biru adalah satu tempat yang mencabar juga. Okay, resistant dia lah. Okay, lagi dia punya ini kita panggil retailer pun agak banyak. Utilities, utilities pun sama. Okay, harga pecah new low dekat sini. Tapi dana masuk. Dana masuk. Okay, so saya boleh cakap sekarang agak sehat sikit. Agak sehat sikit lah. Tapi dia ada mencabar sikit untuk tempat yang dia punya color biru dengan color putih. Okay, color biru, color putih adalah sentiasa agak ambil masa sikit lah kena bagi baik pulih dia punya trend Okay, so ini sebagai utilities. Okay, so saya rasa analisis sektor sampai sini lah. Okay, so sampai sekarang kalau ada yang tak faham masa saya punya explanation tadi, penjelasan kalau saya yang tak jelas sangat, mungkin you boleh tanya saya dekat chat box Kalau you yang nak lebih teliti punya ini explanation, mungkin you boleh request kita punya customer service untuk arrangekan untuk uruskan satu one-to-one training lah. Sekarang one-to-one training kita sudah buka lagi lah. Kalau you nak lagi study lagi, you nak belajar lagi, you boleh terus contact kita punya customer service untuk uruskan masa lagi. You boleh buat lagi one-to-one training untuk you. Untuk member lah. Kalau untuk non-member, you nak belajar lebih teliti punya barang, you boleh contact kita juga. Untuk kalau yang bukan member, you boleh contact balik yang cikgu ajak you masuk kelas hari ni lah. Okay, so ini untuk analisis pasaran sedunia dengan sektor tadi Okay, so ini saya boleh cakap lah kesusahan pelabur saham zaman sekarang. Saya boleh cakap lah. So kenapa counter yang sentiasa kuat tidak dapat dipegang, tak dapat holding power. Masa you nampak kuat punya counter, you tak boleh pegang sampai seuntungan yang maksimal. Okay, sentiasa pegang saja counter yang lemah. Ini memang kesusahan lah, saya boleh cakap. Banyak orang komplain sama Ais kenapa dia punya situasi macam ini. Okay, so baru beri dia jatuh, baru jual dia naik. So inilah salah satu tiga terutama ni lah, tiga utama punya orang punya hadapi punya masalah. Tapi tak apa, you kena tahu setiap kali you kena sentiasa bagi meningkat taraf sendirilah, bagi belajar, bagi berlatih. Okay, so macam mana kita sentiasa kena dapat untung yang maksimal dalam pelaburan saham? Sepatutnya macam gini. Okay, pegang counter yang sehat. Okay, tapi bukan pegang counter yang tidak sehat Kalau you tunggu dia melantun, tunggu dia technical rebound, sepatutnya lagi susah daripada you terus pindah. You terus pindah you punya capital, you punya modal, terus masuk ke counter yang sehat. You dapat untung lagi cepat. Berbanding you tunggu kan dia melantun lagi. Okay, so permulaan dia lagi senang. Okay, dapat untung lagi senang lah.
So untuk next, jangan menjadi sifat burung unta ya. Ini ostrich ya. Okay, biasa dia macam mana? Ada bahaya dia simpankan dia punya kepala dekat bawah tanah saja, dia cakap tak ada hal. Okay, so sepatutnya kalau sentiasa kalau kita sudah hadapi masalah, apa yang kita kena buat? Kita jangan biar, kita kena menghadapinya. Kita kena buat naik taraf lah. Okay, so sepatutnya lah, I boleh cakap, you punya paper loss. Sentiasa orang cakap, I punya belum jual lah. Ini bukan rugi I lagi. Itu sepatutnya sifat macam gini lah. Belum jual sepatutnya you punya aset pun sudah jadi kurang. Okay, you pun sudah rugi you punya aset ingat jangan bagi rugikan you punya aset. Jangan tutup mata. Okay, kita kena hadapi setiap masalah. Barulah you boleh naik taraf. Okay, so you kena sentiasa tanya you sendiri 3 soalan. 3 soalan you kena tanyakan sendiri setiap kali untuk pelabuhan saham. You masuk dalam Bursa Malaysia untuk berlabur atau berjudi. Okay, kalau you yang masuk Bursa Malaysia, you nak yang jadi pelabur, apa yang you kena buat adalah you jangan membazir masa atas counter yang trend tak sihat atau latar belakang itu syarikat yang teruk. Contoh quarter report memang teruk punya, memang tak tahu banyak cerita negatif punya, ini counter tak baik lah, atau macam mana ni. Okay, so banyak I boleh cakap lah penny stock lah. Penny stock cerita pun sama. Okay, penny stock. Satu hari mungkin dia boleh kasih profit 30%. Banyak orang cakap sama I boleh kerja lagi ke tidak. Satu hari 30% lah. I dapat 15% pun cukup lah. Tapi sepatutnya itu risiko sangat tinggi. Sebab kenapa dia akan jadi penny stock adalah sepatutnya company dia, syarikat dia ada bermasalah. Tak ada orang langsung mau ambil sama dia. Semua orang buang sama dia saja. Kadang-kadang saja orang mau goreng sama dia. Kenapa dia mau goreng? Dia mau tangkap orang lagi. So kita jangan jadi orang yang tertangkap sama dia. Okay, so kita kena carikan, at least kan kita kena cakap, at least itu company buat apa, dah tahu lah. Itu ada harapan ke tidak, kita kena tahu lah. Quarter report dia ada untung ke tidak. Kalau itu kita sudah tahu lah, ini company dia sudah kasih report, sentiasa rugi ni, dia pergi buat. Confirm lah, dia akan jadi rugi juga. Ambil risiko. Ini ingat, jangan pergi ambil sebagai berjudi. Okay, so kita kena aim untung yang tinggi untuk jangka panjang, long term investment Okay, so kita kena jual counter, bukan sebab sudah sampai kita punya target price tapi kita jual masa kita sudah nampak dia tak sihat. Jangan sebab tak sihat, dia cakap lah sekarang RM2, dia sudah balik kepada RM1.80, dia cakap, okey lah, tak apalah, dia dulu sampai RM2 sudah, nanti mesti dia pecah RM2.50. Jangan pergi ambil harapan macam gini. Kita kena tengok kepada situasi sekarang. Kenapa dia boleh jatuh sampai RM1.80? Okay, so kita nak keluar, kita kena tengok lah, ini sepatutnya nak keluar ke tidak. Kalau nak keluar, sepatutnya keluar sahaja. Keluar sahaja. Jangan pergi ambil risiko sebab dia sudah jadi downtrending. Bila-bila masa dia boleh jadi RM1.60, dia bila-bila menjadi RM1 punya. Okay, so jangan pergi tengok dulu dia boleh sampai mana. Itu sudah cerita. Okay. Okay, yang sini soalan yang kedua. Atas, untuk kalau you nak jadi satu pelabur kan, apakah yang you sudah berlabur atas visi dengan misi anda? Okay, banyak orang cakap, okay, aku ada duit, aku keluarkan duit sahaja. Ada modal, ada capital aku keluarkan capital semua sahaja. Sepatutnya tidak. You sepatutnya kena keluarkan masa, you kena berlabur you punya masa, you kena berlabur you punya ilmu, you berlabur you punya alat dengan you punya benda. Dengan lain-lain banyak-banyaknya. Bukan cakap you ada duit, you boleh jadi berlabur. Contoh kan, kalau you nak beli satu company kan, you nak beli satu, you nak buat satu business, you kena tengok juga, you kena survey juga. Ini company okey ke tak okey, ini business boleh buat atau tak boleh buat kan. Jangan cakap you ada duit, you pergi berlabur sahaja. Jangan macam itu. Itu yang sifat untuk berjudi. Okey. So keuntungan, kalau you dapat untung daripada nasib, you pakai luck, bukan pakai kemampuan. Okay, untuk dapat untung. Okay, satu hari ni, I boleh confirm, you akan rugi semuanya termasuk bunga. Balik kepada pasaran.
Okay, sebab kenapa? Sebab ini dulu I pun macam ini. I pun rasa macam gini. Wah, I untung satu hari 30% pun ada punya dulu. I tangkap limit out punya counter. So jadi apa? I kata senang sajalah. Senang saja Bursa Malaysia nak dapat untung. Tapi sepatutnya tidak. Tapi kalau untung pakai nasib kan, dia senang kasih kita macam mana ya, sombong diri. Jangan jadi sombong diri. Biasa kalau kita sudah sombong diri, apa kita akan buat? Kita akan keluarkan modal lagi tinggi. Kita keluarkan modal bertinggi, wah masuk lagi. Satu kali rugi balik. Saya cakap macam gitu. Sebab kita untung pakai nasib, bukan untung pakai kemampuan. Okay, so kita kena sentiasa pergi naik taraf kena naik, improvekan kita sendiri punya ilmu. Ilmu memang penting. Okay. Okay, so yang ini satu lagi juga, adakah setiap kali you berugi dalam pasaran saham, adakah you belajar sesuatu? Okay, sepatutnya tidak. Keramaikan pelabur kan akan salahkan pasaran saham sebab rugi. Okay, rugi, itu tipu punya lah, syarikat tipu lah. Ini company masalah, kerajaan masalah, banyak masalah dia boleh keluarkan. Tapi dia tak ada langsung mengaji atas kesilapan sendiri. Kenapa dia nak beli? Banyak counter kenapa dia pergi beli itu. Okay, so apa yang kena buat sepatutnya adalah sentiasa mengkaji, sentiasa latih, jangan serahkan diri. Okay, you akan berjaya atas itu pelabuhan. Okay, so apa yang you sepatutnya kena buat adalah you kena buat record. Macam dulu sentiasa repeat ni you kena sentiasa buat record untuk you punya pelabuhan. Okay, setiap trading, setiap beli you kena record. You punya siap dengan apa? Siap dengan alasan kenapa you nak beli. Siap dengan alasan kenapa you nak jual. So lepas tu you dapat profit ke tak dapat profit, you bayangkan lah. You yang buat kesilapan dia tak apa. You buat kesilapan dia, you kena baik pulih. You kena buat baik pulih. Lepas tu, you kena sentiasa copy paste, kena duplicate kena sentiasa copy paste pasal yang cara you yang dapat untung. So you macam gini mengaji, improve, latih, confirm you boleh dapat profit nanti. You kena kuatkan you sendiri. Okay, so berapa ni sepatutnya nak jadikan 30,000 jadi 100,000, sepatutnya tak lama. Okay, kita tengok formula kalau nak dapat 10,000 daripada model, 10% saja cukup. Kita M-kan 10% untuk setiap minggu. Tengok ni, sepatutnya senang saja. Dapat untung tak susah. 14 minggu sahaja. Okay, atau tak sampai 4 bulan lah boleh menjadikan dia 30%, 30,000 sampai 100,000. Okay, dekat sini kan saya boleh cakap memang tak susah, 10% sahaja. Apa yang pentingnya, paling penting adalah sentiasa kena selamatkan you punya modal. Adalah ikut you punya cut loss point. Okay, dapat untung tak susah, kena setkan you punya cut loss point. Bagi jauhkan setiap risiko. So you M kan sendirilah satu minggu lah, tak payah satu hari, satu minggu 10% cukup. I rasa dekat sini punya orang kan memang ada pernah lah dapat untung 10% dalam satu minggu. So itu saja you punya target lah. Okay, so cara memilih counter macam mana? Dekat sini kan biasa saya akan buat macam gini. Saya akan carikan counter yang dekat holding position dekat holding position. Sorry untuk orang yang tak ada sistem hari ni mungkin you tak dapat pakai ciri-ciri counter yang sihat macam gini Okay, so you boleh tanya balik yang cikgu ajak you hari ni lah kalau you nak jadikan member untuk dapatkan sistem ini semua. Okay, so strong signal mesti dalam holding position. Okay, banker mesti mau 50%, retailer kurang daripada 2%. Lagi yang pentingnya adalah amount million adalah lebih 1 million. Okay, aku nak transaksi dia mesti mau satu hari 1 million ke atas. Aku tak akan ambil counter yang tak sihat langsung. Okay, so kita tengok balik macam mana kita setting senang sahaja kita pakai kita punya sistem. So kita sini pakai Homily signal group tekan share holding area. Lepas tu masuk logical filter, dekat sini amount million kita letak more than above 1 million. Okay, 1 sahaja. Lepas tu masuk. Okay, so dekat sini kita tengok MCD, 2 barang saja. Profit chip kena lebih 50%. Kena kurang daripada 2%. Rocket chip kena kurang daripada 20%.
Okey, ini macam satu setting, lepas tu save satu nama. Setiap hari buat satu kali. Tapi dekat sini kan apa you boleh buat adalah ini jangka kan. Biasa akan buat 7 hari. 7 hari trading days untuk dapatkan ini result. Okay, so hari ni I takkan tekan ini filter sebab takut nanti ada orang cakap sama I tengah kasih call buy call sell. Okay, so kalau you nak tahu lebih teliti macam mana kita operasi macam ini, you boleh contact kita balik lah. Okay, so kalau you yang sebagai member, you tak tahu macam mana setting, you boleh cari customer service, dapat I punya contact Okay, so dapat filter adalah boleh terus beli. Orang cakap wow, I sekarang dapat 2 filter, wah, anak boleh terus beli ke tidak? Sepatutnya tidak. Tidak jangan ingat bukan filter terus keluar terus beli. Sepatutnya you masih perlu membuat analisis kemudian. Okey, sehat barulah kita masuk dalam watchlist sahaja Sekarang masuk watchlist bukan terus beli masuk watchlist sahaja. Okey, so apa kan you yang sepatutnya kena pasti perlu kena pasti adalah pertama syarikat yang sihat. Yang kedua, jauhi rintangan. Termasuk harga tinggi sebelumnya. You tengok pakai weekly chart macam yang tadi cakap lah. Okay, tempat hampir yang sokongan. Okay, dana yang sehat ya kita buat. Tak ada top deviation macam yang tadi cakap kalau top deviation dia, dia senang jatuh. Okay, tak ada overbought jangan masuk overbought. Okay, overbought punya time hari adalah tempat yang holding position dia bukan untuk entry position, dia bukan untuk masuk untuk beli, tapi kalau you ada cost dekat bawah you boleh simpan lagi, you boleh simpan kalau dia masih dekat overbought, tapi ini bukan masa untuk beli ingat overbought. Okay, so cara operasi waktu dagangan okay, anda sepatutnya kena buat analisis kemudian sehat baru kita salah. Okay. Kita akan analisis pakai carta harian ni. Carta harian. Lepas tu kita tindak balas pakai carta minit. Okey, kita operasi macam ini sahaja. Tak susah. Semua sehat baru kita masuk. Kalau kita nampak satu barang, dua barang tak sehat, ya kita boleh lepaskan peluang tak apa. Tapi jangan buat salah. Okey, ini nasihat saya lah. Okey, so apa lagi? Macam mana nak tahu overbought? Okey, untuk overbought kalau I rasa you yang sebagai member you yang kalau nak tengok overbought kan, kalau untuk I kan senang sahaja. I tengok kepada apa? I tengok kepada KDJ. You tengok KDJ dia, kalau J value tak ada lebih 100 punya, ya ini belum overbought. Kalau you nampak dia punya KDJ, dia punya J value, dia sudah lebih 100 punya, itu sebagai overbought. Itu sahaja. Atau kalau you yang ada sistem, you boleh pakai ini. Ini portal ini. Ini kita panggil overbought. Kalau overbought, dia keluar kalau merah. Dia keluar kalau merah macam ini. Kita jalan-jalan, you boleh tahulah mana overbought, mana tak ada overbought semua. Okay. Kalau color purple, kalau purple adalah oversold. Tapi oversold bukan terus beli bukan terus beli sebab kalau oversold dia akan terus sambung jatuh lagi ni ada chance. Terutama tempat yang tengah tahu trending. Jangan sebab oversold you pergi ambil. Okey. Kalau merah, kalau color merah bukan tempat masuk kita kena masuk masa ada support, masa uptrending, masa ada bukan color kuning lah, biasa akan cakap color kuning. Okey, so hari ini saya takkan cerita banyak pasal ini dynamic chip ini dynamic chip untuk member lah. Okey. Okey, so ini cara untuk cari tempat masuk lah. Sudah buat analisis macam mana pergi kita ambil tindakan untuk beli atau jual. Okey, so next. Kita ada masa sikit kita ambil 5 minit untuk tolong you semua analisis counter pakai cara tadi saya cakap. So you boleh masukkan itu you boleh masukkan you punya counter masing-masing, satu orang satu saja dekat chat box so boleh tolong you tengok balik you punya counter sekarang masih sehat ke tidak. Theta, Theta. Ini Theta ni memang salah satu counter yang masih memang down trending lah. Okay. Theta apa kod dia?
Okey, Theta H kita tengok balik. Ini boleh cakap lah masih sehat. Masih sehat. Tapi kalau kita sentiasa kita tengok kepada sekarang masih uptrending lah. Masih uptrending. Okey, tapi yang sekarang dia agak berat sikit. Kenapa? Okey, kenapa dia tak boleh naik sangat baik? Sebab dia punya retailer terlalu ramai. Okey, retailer terlalu ramai. Tapi I tengok sekarang kan memang healthy lah. I boleh cakap healthy. Sebab kenapa? Dia punya dana masih up. Dia punya masih holding position. Okey, so kita tengok saja macam gini. Tapi sekarang ada satu resistance saja dekat sini. Previous high. Okey, previous high. Kalau kita tengok weekly chart, kita boleh nampak. Ini adalah tempat posisi yang agak berat. Dulu dia jatuh dari mana-mana, ini kali dia mungkin akan jatuh balik dekat sini juga. Nampak? Sini line, ini line dia. Okey. I harap ini you boleh nampak. Ingat sentiasa setiap kali pakai weekly chart untuk cekkan dia punya resistance. Okey, so I boleh cakap kalau you belum masuk, ini bukan tempat untuk masuk sekarang, tapi kalau you sudah masuk awal-awalnya, okey, you masih boleh holding. Okey. So 0051 lah. Kuskapi sekarang dia tengah buat correction lah. Saya boleh cakap lah kalau untuk short term dia tengah buat corrections. Sebab ini dana dia sudah jadi hijau. Dana sudah jadi hijau. Okey, lagi retailer dia sudah masuk. Dia banker dia pun sudah jatuh sikit. Okey, saya rasa ini pun ada overbought. Ada overbought juga. So kita tengok balik weekly chart weekly chart sepatutnya I boleh cakap lah masih sehat. Sebab ini dia pun sudah berdiri atas ni. Sudah berdiri atas ni. Okey, so kalau you yang sudah beli ini counter kan. You sudah beli ini counter kan. Sekarang you sepatutnya tak payah keluar lagi. Sampai bila keluar? Sampai dia keluar color kuning. Okey, so you baru keluar. Sekarang masih holding position so you tahan sajalah. Tahan saja. Dia correction period biasa saja. Okey, so ini pun tengok, ini pun sama correction period. Nampak ini correction period juga. Tapi dia naik juga. Ini correction period tapi dia naik. Ini correction tapi dia naik. Ini correction tapi dia menaik. Okey, asalkan dia belum keluar lagi untuk color kuning punya reading, you tak payah keluar. Itu sahaja. So ini strategi baru lah, people boleh dapat maximum punya profit Okey, so ini sebagai 5140 Pesco. Okey, ini dia tengah uptrending. Sehatlah. Sehatlah. Kena sehat. Tengok balik weekly chart. Tengok balik weekly chart dia ini ada resistance juga dekat sini. Ini line. Okey, so macam ini saja senang tengok resistance dekat mana. Okey, so dekat sini kita nampak dia punya masih sehat lah. Kalau belum masuk, nak masuk boleh cuba lah. Tapi kita tengok balik dia ada overbought ke tidak macam yang tadi cakap kan. Dia sekarang sudah overbought. Nampak dia sudah jadi merah. Kalau dia sudah jadi merah, dia sebagai holding position tapi bukan entry position So ini kita double check macam ini sahaja. Uptrending, holding lah. Kita boleh hold lah sebab dana sehat, trend sehat, atas support masih sehat. Kena resistance tak payah keluar. Ingat kena resistance tak payah keluar. Kalau sampai tak sehat baru keluar. Okey, so inilah cara untuk kita tengok counter macam mana, analisis counter macam mana. So ini yang kita boleh cakap resistance retailer dia pun sudah jadi kurang, banker pun sudah ada naik sikit. Tapi kita boleh tunggu lagi lah. Biasa overbought kan dia akan masuk tempat yang correction period lah. Okey, so macam gini saja kita punya analisis. So kalau you ada ingat kita kena sentiasa jangan senang untuk give up lah. Ini jangan senang give up. Okey, kita susah-susah kita datang market sini, belajar banyak barang, jangan senang give up. Okey, sebab memang ada duit lah, I boleh cakap lah. Memang dapat untung, memang tak susah lah. Saja you kena sentiasa bagi naik taraf you sendiri lah. Kena improve sendiri lah. Okey, tapi kalau you nak dapat profit yang lagi senang kan sepatutnya pakai work smart lah. Kita pakai work smart adalah kita pakai alat. Okey, kita pakai alat untuk dapat untung. Okey, so apa caranya? Kita kena pakai alat.
Okay, so kita kena berlabur sama kita lah. You kena belajar berlabur sama pasukan. Kita ada satu pasukan yang sangat kuat untuk tolong you setiap masa. Okay, so sekarang Homi Chat Malaysia kan ada lebih kurang 30 orang lah. Saya bercakap ada 30 orang lebih kurang untuk tolong you semua. Okay, so kalau you yang nak tahu atau you punya kawan nak join kita, you boleh contact balik kita punya member cikgu-cikgu yang ajak you masuk hari ni lah, atau you sendiri yang belum masuk lagi you nak join, you nak berabro sama kita, you nak belajar sama kita, you boleh join kita punya membership lah. So dekat sini kan kita punya kelas yang sekarang you dengar ni kan saja untuk biasa punya topik saja. Sepatutnya dekat member kelas lagi teliti lah. Bercakap lebih teliti, lebih boleh manfaatkan you punya dapat untung. Okay, so ini sebagai half year membership kita ada, dengan lifetime membership kita ada lah. Okay, so kalau you nak tahu lebih lanjut pakai contohnya sistem kita buat macam mana, you boleh contact kita balik. Okay, so ini yang kita punya harga lah, ada 6,000 dengan 13,000 sahaja tak. Okay, so kita punya sharing sampai hari ini saja lah. So kalau you ada masalah atau you punya kawan nak join kita member atau join kita punya kelas, you boleh contact kita balik lah untuk cikgu-cikgu yang ajak you masuk hari ini. So terima kasih untuk you semua join hari ini. So kita jumpa lagi untuk